Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo los mus nrog kuv koom nrog zaj sab sij huam los yog zaj dab neeg uas nws tau tshwm sim nyob rau xyoo 1990 nyob rau lub zos Qhov Dej Pas Dej Zeb, moos Ej xeev Huam Phas no. Xws li zaj sab sij huam los yog zaj dab neeg uas nws tau tshwm sim nyob rau xyoo 1990 no, yog nws tham los ntawm tus tij laug Tswv Hawj uas nyob rau hauv lub zos Looj Kiam los yog lub zos Tiaj Tauj, thaum ub lawv hu Tiaj Tauj, tam sim no lub zos Tiaj Tauj no lawv hu li lub zos Looj Kiam. Mas tus tij laug Xaiv Lis uas tus tij laug Tswv Hawj no thaum ub nws yog ib tug toj xeem, nws ua toj xeem kav nyob rau sab Kav Laj Hais Plaub moos Ej xeev Huam Phas ntawd. Nws tau muab tham rau peb hais tias nyob rau hauv lub zos Qhov Dej Pas Dej Zeb no thaum ub muaj ib zaj xwm txheej tau tshwm sim kub hnyav rau cov kwv tij Hmoob Ntsuab los yog cov kwv tij Hmoob Lees uas lawv los sab Tw Laj los nyob. Mas xwm zoo ib yam li no, lub zos Pas Dej Zeb no mas, uas lub zos Pas Dej Zeb Qhov Dej no mas nyob rau sab uas thav caj ntawm lub zos Looj Kiam ntawd mus li 2 xuab moos kev, kwv yees li 2 xuab moos kev. Ho nyob rau ntawm lub zos Qhov Dej uas Pas Dej Zeb no mas ntsia ntsoov mus rau roob Pham Thib, roob Khoom Moos, Tsua Nquab, zos Ntoo Paj, Paj Cub Npas no, thiab zos Xa Vas, Huaib Thoos, Huaib Xab Npus na, mas yog ib thaj chaw uas ntsia ntsoov tuaj mus rau sab no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tau taub txog hais tias lub zos Qhov Dej thiab Pas Dej Zeb no nyob rau qhov twg. Mas zaj xwm txheej no mas nws tau tshwm sim nyob rau xyoo 1990. Xws li nyob rau xyoo 1990 ntawd no ces lawv tau tshwm sim zoo ib yam li no. Muaj ob kwv tij yog Maum Phas na. Ob kwv tij Maum Phas no mas nkawd mas yog ob tug Maum Phas uas keej tua nqaij tshaj plaws nyob lawv lub zos. Mas nyob rau xab mais ntawd no mas twb muaj cov phom kas npis thiab cov phom AK thiab cov kas xes uas zoo zoo tua nrov nphooj nrov nphooj lawm na, qoo ntsia lawm. Yog kiag lub sij hawm uas sawv daws tua ntxhw tua nyuj qus tua npua teb tshaj plaws ntawd ntag. Ces ob kwv tij no tau mus pla na, nyob rau lub tiaj looj xawm ntawd mas nws muaj nyuj qus muaj ntxhw, muaj tsov muaj dais, npua teb, mos lwj coob heev los mus haus lub Pas Dej Zeb ntawd na. Mas tos lawv ho muab hu li lub zos Pas Dej Zeb Qhov Dej no mas nws zoo ib yam li no na. Ntawm lub qhov dej ntawm lub thaj chaw ntawd mas muaj kiag ob lub qhov dej xwb. Ib lub ces yog lub qhov dej kiag ntag, ib lub ces yog lub Pas Dej Zeb mas lub Pas Dej Zeb ua lub poom. Lub poom no mas nyob rau ib lub tiaj mas lub tiaj no pab cub npas no lawv hu li lub tiaj Looj Xawm no na. Ho lub zos uas qhov dej no mas thav caj lub zos ntawm lub uas Pas Dej Zeb ntawd mas los rau ntawm lub qhov dej mas 2 xuab moos kev thiab, 2 xuab moos kev thiaj los txog. Tiam sis lub qhov dej no mas nws uas tawm luaj caj npab no ces txaus ua zos rau neeg nyob na ces ua lub zos ntxhab nplas li no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas cov neeg mas ua teb mas lawv tsis tau ua ntau li zaum no peb cov xab maim no na, lawv tsuas yog ua me ntsis me ntsis kom tau noj. Xuam ntau ces cov txiv neej mus nrhiav nqaij hauv hav zoov hav tsuag los noj xwb. Tab sis lawv lub zos ntawd lawv yeej los nyob tau ntev lawm, tsis paub tias lawv los nyob tau pes tsawg xyoo, tab sis cov neeg yeej los nyob coob kawg nkaus li. Thaj tsam li lawv twb muaj li 28 ntawd lawm. Thaum ub mas yog tias cov zos yog tias 28 mas yog tuam meem yim zos, lub zos loj kawg nkaus li lawm. Ces cov kwv tij uas Hmoob Ntsuab los yog cov kwv tij Hmoob Lees no lawv los nyob rau ntawd ces ob tug Maum Phas ntawd tau mus ntsib xwm ces thiaj li ua rau tus dab phim nyuj vais los muab lawv tom tuag tag nrho ib zaug. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd uas ob kwv tij yuav mus ntsib xwm ntawd no mas yog lub caij uas sawv daws tab tom mus cog cog nplej na, lub caij uas tab tom cog nplej ua nplej ntev ib do ntawd na. Es cov poj niam niaj hnub mus nthua nplej ho cov txiv neej niaj hnub mus yos uas ntuj los nag xuj xuav es niaj hnub mus yos tua nyuag ub nyuag no, lub sij hawm muaj muaj tsiaj muaj npua teb nyuag ub nyuag no tawm heev ntawd ntag na. Ces nkawd ob kwv tij Maum Phas no tseem mus zov lub poom Pas Dej Zeb ntawd, hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm ua teb lawm thiab ces yog mus laij no ces nkawd tseem yuav nkim sij hawm ces yog zov lub poom ntawd ces kaj tias ib hmo no ces yeej tsis sav los li ntag, ces yuav tsum tau npua teb los yog mos lwj los yog nyuj qus, tsiaj dab tsi los ces tua du lug. Ces hmo ntawd nkawd mus, nkawd sawv ntxov mus na, nkawd sawv ntxov mus ces nkawd mus zov. Ces nkawd twb zov txog li thaj tsam lub poom ntawd mas txog 9 moos mas lawv yeej muaj lub chaw zoo zoo ces nkawd cia mus zaum zov xwb. Ces lub sij hawm thaum uas 9 moos ntawd ces nkawd hnov kiag ib tug tsiaj mas los mas loj tag nrho na, kis kua kis kua kis kua puag sab tij Looj Xeem ntawd los ntag. Los ces los thaj tsam li ntawm nkawd ntawd 100 mev na, ces cia li ntsiag lawm. Ces cia li ntsiag twb ywm lawm ntag lauj. Ces cas cia li hnov txais dej nplij nploj nplij nploj hauv ntag. Ces tus tij laug tuav rab kas npis tib xaim teeb rau, ua cas tib tug nyuj qus qhov muag liab ploog rau ntua tib phom rau, cas tus nyuj qus ntawd tsis yog khiav, nws cia li txawj ya na, nws cia li txawj ya quaj npaum ib tug txiv neej yawg lawm na. Ces tsis raug thiab, ces hmo ntawd nkawd ntsib xwm ces nkawd khiav los tsev, hmo ntawd na nkawd tsis nyob lawm. Ces nkawd khiav los tsev ces twb los txog tsev li thaj tsam li ntawm ob hnub los peb hnub ntawd no ntag na. Ces npam no ces tus tij laug nyob pem tsev, ho tus kwv hais tias poj niam me nyuam nyob nram teb tas lawm no ces tus kwv mus rau nram teb. Mas peb nyob, peb lub neej nyob toj siab no mas nyob rau lub sij hawm uas 4 hlis 5 hlis ntawd mas nplooj ntoo zeeg, tab sis muaj ib co ntoo pob tsuas liab mas nws hlav ib co nplooj mos mos liab ploog ntsuab xiab na. Cov ntoo nplooj pob tsuas liab mas liab thiab cuam mas noj tag nrho na. Teb chaws tiaj nrag mas tsis muaj cov no na, thiab teb chaws Amelikas mas tsis muaj na. Muaj kiag cov teb chaws toj siab uas muaj muaj pob zeb pob tsuas tsuj tsawv ntawd mas thiaj muaj xwb. Ces nkawd ob kwv tij ntawd uas nkawd tus kwv ntawd tseem los nram, mus rau nram teb, ces tias txog nrad ces txhuv noj tas no ces rov qab los nram teb los na. Ces cov teb no mas ze ze tsev xwb. Ces rov qab los nram teb nrad los ces los txog pem uas tog kev yuav luag txog uas pem ntug zos tias tsis tau txog pem tog kev pem no. Ces muaj ib co niag pob zeb ces tseem muaj cov ntoo pob tsuas liab ntawd ces tseem hlav hlav nplooj dawb pes vog liab ploog ntawd ntag los. Ces ua cas ntsia no cas pom ib tug txiv thais cuam mas noj cov nplooj ntawd mas noj nyoos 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 ntag, tsis pom yawg li no ntag lauj, yeej ua tus tsis pom yawg hlo li ntag. Los xyov pom yawg yeej tsis paub li no, ces yawg cia li rau ntua yawg rab niag phom Hmoob teg rau ces niag txiv thais cuam ntawd poob vwg poog tod. Ces yawg ncaj qha mus xauj kiag mus khaws no ua cas mus txog niag cuam ntawd pw ntxeev tiaj. Ces xav kiag hauv lub siab tias tej laus ib txwm hais tias yog hais tias yus tua cuam thiab liab poob los yog tias ntxeev tiaj ces yog ntsib xwm no ntag lauj. Ub, yuav ua cas ne, xav zoj hais tias tij laug yog tus txawj khawv koob thiab muaj hwj huaj ces mus pem tij laug tso seb tij laug hais li cas. Nws cia li tau plo los rau pem tsev, pem txog pem tsev no tij laug muab rab niag phom kas npis so so. Ces nws cia li los hais kiag rau tij laug tias tij laug, kuv tua ib tug cuam nram kev tab sis poob ntxeev tiaj, tsis paub ua li cas, seb koj ua tij koj hais li cas. Ces niag tij laug tseem hais no, kuv hais no na, koj tua poob li ces wb cia li mus saib so, wb cia li mus khawm nqa los xwb no ces nkawd cia li rau siab ntso tuaj pais ze ntawm ntug zos ces nkawd rau siab ntso tuaj mus txog ntua. Ces ntawd muaj ib lub nyuam pob zeb ces muaj ib lub nyuam qab zeb na, siab txij uas hauv caug no na. Mas thaj chaw ntawd tsis muaj nplooj tsawb na. Ua cas leej twg tseem siv de tau daim nplooj tsawb coj los pua rau lub qab zeb es muab niag cuam ntawd coj los xyab rau lub niag qab zeb hauv lawm thiab. Ces niag tij laug tias, Ub, kwv ntxawg, ua cas zoo li no? Ces nkawd ob lub qhov muag sib tham lus kiag hais tias, Kuv tsis hais los koj yeej paub hais tias cas yuav mus xwm txawv tag npaum li no. Ces cia sib txiav muag hais tias, Wb txhob khaws na, wb pais tsev, rov qab mus tsev xwb. No ces tus tij laug txiav muag li ntawd rau tus kwv, ces tus kwv thiab tus tij laug nkawd cia li to si los rau pem tsev. Twb tsis txog txog pem tsev no ces tus kwv twb tseem siv mob plab haw quav ntshav kiag ti nkaus tsev tuag kiag ntag. Tso neeg kiag mus raws poj niam me nyuam nram teb, ncaj qha nram teb los txog ntua ces hmo ntawd lawv muab tus kwv ntawd tham kiag ib hmos txog kiag ib tag hmo, tus tij laug tuag kiag thiab. Ces tus tij laug tuag kiag ces lawv muab tus tij laug ntawd thiab tus kwv ntawd faib kiag ua ob pab pam ntag. Faib kiag ua ob pab pam. Tab sis mas cov zej zog ntawd mas lawv yeej hais cov poj niam Hmoob uas lawv tau khiav los lawv tau tham mas lawv yeej hais tias thaj tsam li uas 8 moos kiag xwb mas yeej lub tsev twg uas neeg yuav tuag mas yeej hnov kiag ib tug dab tsi ya plho los tsaws kiag lub tsev ntag. Ces yog tias hnov ib tug dab tsi ya los tsaws lub tsev mas cov txiv neej tuag. Ho yog hais tias tsis yog dab tsi ya los tsaws lub tsev no ces cov me nyuam yaus, cov me nyuam yaus thiab cov me nyuam yaus no mas cov me nyuam tub xwb na, cov poj niam thiab me nyuam ntxhais tsis tuag li no. Ces tuag cov me nyuam tub thiab cov me nyuam tub hluas ntawd xwb, mas tuag sib tsab sib lug li ntag. Mas tus tij laug Xaiv Lis no nws hais tias lawv tuaj mus pla ze rau thaj chaw no mas, thiab cov Nplog Nab Im lawv tuaj ua ze rau thaj chaw no mas, yeej hnov cov Hmoob no lawv ua qeej nruag mas plaub hnub plaub hmo, tsib hnub tsib hmo mas qeej nruag yeej tsis ntsiag hlo li ntag. Ces npam no ces ua ua cov txiv neej tuag tag tshuav plaub leeg na, plaub leeg cov txiv neej laus na, tshuav plaub leeg lawm xwb. Ces npam no ces cov txiv neej no cia li sab laj hais tias tam sim no yog peb nyob ces peb cov txiv neej kawg tuag tas. Ces tsuas hnov suab quaj suab nyiav puv kiag lub zej lub zog no. Cov me nyuam yaus me ces lawv twb tsis ua qeej tsis ua nruag lawm na, cia li mus faus lawm xwb. Tuag ces coj mus faus, tsis ua qeej nruag li, ntshai dhau. Ces mam no ces cov neeg ob tog na, cov Nplog Nab Is thiab cov Hmoob nyob rau lub zos Tiaj Tauj yeej paub tias cov neeg nyob rau hauv mas tuag heev lawm, sawv daws yeej ntshai mus yeej tsis mus li, tsis mus pab li. Peb Hmoob thaum ub mas sib pab heev tiam sis sawv daws yeej paub ces ntshai tsis mus pab li lawm. Ces npam no ces lub zos no mas ob plaub leej txiv neej ntawd lawv cia sib sab laj hais tias khiav na, khiav rov qab mus rau sab Tws Laj Mws Xeem Qhob ntawd dag. No ces lawv mus tso quav ces mus hav quav mus lawm, mus tso zis ces mus hav zis mus, mus da dej mus nram hav dej, mus pem teb ces mus teb mus lawm xwb, khiav lawm xwb. Twb muab qhov rooj khi zoo zoo rau ces chaws qhov tsev lawm thiab xwb na. Ces lawv cia khiav tag hauv lub zos hauv lawv tsis nyob lawm na. Ces lawv khiav tas rov qab los ces txoj kev los tom lub zos uas qhov dej pas dej zeb ntawd mas nws los phaj uas peb lub zos Looj Kiam ntawd na. Ces los ces niag tij laug Tswv Hawj ntawd hais tias nyob rau lub tsib hlis los yog lub rau hli ntawd, pom ib co poj niam Hmoob Lees tau los ua kev mas nkhaus nkwb nkhaus nkoos los mus lawm, hnav tib co tiab uas thaum uas noj peb caug li pab tub npas no noj peb caug es cov ntxhais hnav mus tshav pob ntawd, hnav tib co tiab li ntawd. Tus laus tus hluas los yeej hnav ib yam tag nrho, ho yeej tsis muaj ib tug txiv neej li ntag, pom plaub leej xwb, tso kev los lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd peb tus tij laug Tswv Hawj ntawd yog ib tug coj nyob hauv lub zos Looj Kiam los yog lub zos Tiaj Tauj hauv, nws thiaj li tau noog lawv thiab lawv los thov dej haus ntawm nws, nws thiaj tau noog lawv. Mas lawv cov poj niam mas quaj nrog pes tsees hais tias cov txiv neej tuag tas li lawm, tsis paub hais tias yog yuav ua li cas li ntag, yog nyob ces ntshe yuav tuag kom tas ces cia khiav lawm xwb. Ces lawv cia khiav tas na, lawv cia khiav tas los mus. Thaj tsam li uas lawv ua los ntawd mas muaj peb pab diam ntag. Thaum 9 moos ntawd los lawm ib pab na, thaum 12 moos los lawm ib pab, ho thaum 3 moos mas los ib pab na. Pab thaum 3 moos ntawd mas yog cov pog laus uas ntawd tsawv mus rau muaj cov me nyuam mos ntawd es cov me nyuam coob coob ntawd mas pab ntawd los mas pab ntawd mas quaj zom zaws xwb, pab ntawd mus tsis tau, me tub me nyuam mus tsis tau li, quaj zom pes zaws los mus lawm xwb. Lawv rov qab los mus rau hauv Mws Xeem Qhob hauv lub zos Tws Laj thaum ub lawv los hauv los ntag. Ces lawv tau muab tham li no, ces lawv khiav los lawm ces lawv tsis tuag lawm na, tsis muaj leej twg tuag lawm na. Ces cov Nplog nyob sab Nab Is na, ces lawv yeej paub tias cov Hmoob nyob rau hauv mas tseem muaj cov tsiaj, cov uas npua thiab cov qaib, mus rau cov uas nyuj mas coob thib ib, coob tshaj plaws. Ces lawv cia li pais muab cov niag qaib thiab cov niag uas no na, cov Nplog nyob sab tom tod lawv cia li tuaj muab cov niag no ntes mus tua noj li na. Vim tias tsis muaj tswv li lawm ces lawv cia li muab tuaj mus ntes mus tua noj. Ces lawv tuaj muab ntes tua noj tag li ces mas no ces muaj ib tug Nplog no mas tus ntawd mas yeej yog ua li hais txawj nyuj ciab zeb ntais ntag. Dab los yeej tsis ntshai, neeg los yeej tsis ntshai li ntag, ntshai nyuam veb lub mos txwv kiag xwb. Ces yog li ntawd tus Nplog ntawd mas yeej coj li uas peb leej thiab mas yeej ntxiv lawv plaub leej mas lawv yeej tuaj muab cov qaib thiab cov npua no ntes coj pais muag tshaj plaws rau lawv zej lawv zos thiab ntes cov nyuj no mus yug ntag. Ces xuv ntawd lawv tuaj ces phim nyuj vais cia tom kiag tus Nplog uas txawj txawj nyuj ciab zeb ntais ntawd lawm ntag. Ces peb tug Nplog ntawd khiav mus txog tsev xwb ces tuag kiag ib tug li ntag. Ces nyob tau peb hnub xwb ces peb ob tug Nplog uas tsis tuag ntawd los tuag tag nrho thiab. Ces cov Nplog nyob rau sab Nab Is ntawd lawv yeej ntshai heev, lawv yeej tsis kam tuaj ntes cov qaib cov npua ntawd lawm thiab. Ces ua li uas peb niag tij laug ntawd hais uas cia li lam muaj ib co niag qaib Hmoob uas qaib qus nyob rau ntawm uas thaj chaw lub zos Pas Dej Zeb ntawd li ntag. Mas lub zos ntawd yeej hu zos Pas Dej Zeb qhov dej no lub zos ntawd. Ces npam no twb muaj tus xwm txheej zoo li no, ces sawv daws cov Nplog tsis tuaj ces cov Hmoob tom peb no ces yeej ntshai ntshai ces lawv yeej tsis pais muab ne, tus xwm txheej no ces los mus ntsiag li no lawm os. Tus xwm txheej no twb los mus ntsiag li no lawm. Tam sim mas tshuav tau uas twb yog thaj tsam li 4 xyoos los yog mus rau 6 xyoo ntawd lawm, 4 xyoos los yog mus rau 6 xyoo ntawd, mas twb yog ntev tom qab no na, 4 xyoos los mus rau 6 xyoo ntawd lawm. Ces uas peb mam li mus luaj, kuv niam thiab kuv txiv lawv mam li mus luaj ib daim niam teb uas nyob ze uas lub zos Pas Dej Zeb qhov dej ntawd na, mas mus luaj ib co teb nyob ze ntawd. Ces mas kuv niam kuv txiv lawv mas thaum yus tseem me mas lawv coj peb mus nyob rau ua teb thaj chaw ntawd mas yeej tsis muaj dab tsi li os, tsis hnov ib lub suab sab luag hais tias yog dab phim nyuj vais dab poj ntxoog dab tsi hlo li ntag. Tab sis mas peb muab cov nplej ntawd hlais tag nrho, peb muab cov nplej ntawd coj mus ntsaws rau hauv txhab, thaum ub mas peb nyob pem toj siab mas ntsaws hauv txhab xwb na. Peb twb muab coj mus ntsaws rau hauv txhab tas lawm, ces tom qab no lawm ces peb twb tsis mus hauv daim teb lawm na, tiam sis mus ev cov nplej los noj xwb. Ces muaj ob niam txiv na, tus txiv hu Npaug Vaj no, tus niam hu niam Npaug Vaj, muaj ib tug tub hu Aj Yob no. Aj Yob thiab Aj Yob niam nkawd tau mus tuaj sab Loos Mov tuaj mus rau Xam Niam ces nkawd los sab Xam Niam ntawd los rau Nab Im ces nkawd los tsaus ntuj ces nkawd los pw rau hauv peb daim teb uas peb ua ze ze lub zos qhov dej ntawd. Ces nkawd los pw rau hauv ces nkawd hais tias muaj ob niam txiv Hmoob mas hmo ntawd los muab nkawd ob niam txiv dab Hmoob ntawd mas los muab nkawd hem ib hmos kiag. Nkawd hais tias nkawd rauv kiag cub taws rau nkawd noj hmo tag nrho tsaus ntuj kiag qhov muag nkawd pw kiag xwb, nyuam qhuav pw kiag kab quaj zom pes zaws xwb hnov kiag ib lub suab me nyuam yaus hu niam ntag. Ces tus niam ntawd tseem hu tus me nyuam yaus ces dhau qhov hu ntawd ces cia li quaj qw zoo li tej niag ruam los zoo nkaus li niag npua tsis yog, mas sib hu sib hu sib hu ces taug ntsoov txoj kev tid los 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 ti nkaus tim ntug teb no na. Ti nkaus rau tim peb ntug teb tim tid ces ntsiag kiag tid lawm thiab. Ces ua cas hnov tib co plhaw ntawm uas nkawd uas hauv ncoo uas txaj ntawd na, tib co plhaw ntawd cuag klawg toog rau sab nrad, mas nkawd ntshai tsis ntshai mas nkawd ntshai tshaj plaws kiag. Ces sawv los ces los rhaub kiag, muab kiag uas peb lub lauj kaub ntawd coj los rhaub kiag cov kua zis ntawd, nkawd tso zis rhaub kua zis rau ib hmos, ces nkawd ntshai tiag tiag tiam sis kuj tsis tom nkawd kuj tsis ua cas rau nkawd thiab. Ces twb dhau ntawd los tau li ntawm uas los twb los txog rau xyoo 2002 lawm na. Los txog rau xyoo 2002 ntawd, ces muaj ib co kwv tij Hmoob nyob rau sab Tiaj Moog, lawv ho tuaj mus caum uas kauv mus ze rau uas thaj chaw ntawd na, tuaj mus caum kauv ze rau thaj chaw ntawd. Ces muaj ib daim niam teb, Hmoob ib daim teb mas peb tsis paub leej twg daim na, Hmoob ib daim teb. Ces hnub ntawd lawv tuaj mus caum kauv ib hnub tsis laib na, ces tsaus ntuj ces lawv los pw rau daim teb ntawd. Lawv los pw rau daim teb ntawd. Ces npam no ces thaum yuav luag tsaus ntuj ntawd ces muaj kiag ib pab yij no, thiab ib pab nraj mas quaj kau zom zaws ya vij voog tim ntug teb ntag. Ces npam no ces ib tug hluas mas tus hluas ntawd lawv hais tias tus maum Pha ntawd na, tus hluas ntawd mas nyuam qhuav muaj poj niam me nyuam xwb, yog ib tug neeg uas lub siab tawv tawv tas zaj tas zog li ntag. Neeg los kuj tsis ntshai, dab los kuj tsis ntshai li na tus ntawd na, yog ib tug maum Pha, maum Pha kauv thiab npua teb na. Ces npam no lawv mus txog ntawd lawv los pw ntawd ces lawv mus hnov cov uas nraj thiab yij no pw ces lawv tias, muaj nraj thiab muaj yij ces tsaus ntuj ces lawv coj li tsib rau tus aub uas cov aub caum npua teb uas lawv hais tias uas cov aub Pha ntawd na. Ces hmo ntawd ces lawv tsaus ntuj txog uas 8 moos ces lawv mus tsom cov uas, lawv mus mas yog lawv rau leej na, ces lawv tsib leej mus tsom, lawv sib ua luag mus tsom uas cov yij thiab cov nraj tim ntug teb lawm. Ces tso tus maum Pha ntawd pw tim tsev teb ces muab cov aub yawg pw tid ces cov aub ces yawg ncawg yawg ces muab yawg cov tsis yog tswv ces yawg muab khi na. Ces lawv mus lawm mas tsis paub tias lawv mus tsom mas yeej tsis pom cov nraj thiab cov yij ntawd hlo li ntag. Ho hnov tim tsev no mas aub mas tom heev tsis heev, tom tsau tsau tom tsau tsau xwb ntag. Ces cas aub yuav tom heev li tsom tsis pom cov nraj thiab cov yij no ces peb rov qab mus rau tim tsev tid lauj. Ces npam no lawv tig loo rov qab los rau sab tim tsev sab tim no ntag. Ces los txog ua cas yawg maum Pha ntawd pw tib pob tsis nti hlo li ntag. Ho muab aub tso tag li no, aub tsis kam pw tom tsev teb, ho aub pw puag tom ncauj ke tom no xwb. Ho ib txhia aub tseem tuaj tshwm tim lawv thiab, ces lawv thiaj khiav los. Los txog ces nws ib tug tij laug thiaj li mus tuav kiag nws tib rub no ua cas nws twb txhav tag lauj. Npam no na, npam no nws twb txhav tag tsis pom qab ua li cas lauj. Ces ho yog thaum nws txhav tag li no lawm ces cia li tsis paub ua li cas ces cia li muab nws tsa kiag sawv no cas nws twb tuag lawm. Muab nws saib kiag ntawm uas qaum xwb qwb ntawm no ces khoob kiag ob lub qhov kiag ntag, muaj ob lub qhov kaus kiag ntag. Ces lawv ntshai kiag ntag lauj. Ces yeej xav kiag tias tus neeg no ces yog dab phim nyuj vais tom lawm xwb. Ces ntshai kiag ces hmo ntawd lawv cia muab ib txhia aub ntawd khi kiag rau zov yawg, yawg cov ces muab khi zov kiag yawg. Ho lawv cov ces lawv muab coj kiag khiav kiag los tsev maub hmo ntawd ib hmos los txog tsev. Tag kis ces lawv mam hais kwv tij sawv daws mus coj kiag tus neeg ntawd rov qab los txog tsev. Ces lawv cov laus mas muab kuaj kiag saib zoo zoo no lawv tias tus no yog dab phim nyuj vais tom. No mas yeej tseem yog cov phim nyuj vais nyob ntawm lub tiaj loo xawm ntawd pem tom ntag. Mas tus xwm txheej no nyob rau sab ntawd no mas yeej muaj dab phim nyuj vais heev. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau peb lub zos Looj Kiam ntawd, tham tseeb hais tias leej twg mus nyob rau, mus plas mus rau sab tiaj loo xawm los yog sab Tsuas Dawb na, ntawd no ces yog sab uas muaj dab phim nyuj vais tshaj plaws. Tus phim nyuj vais uas nyob rau sab tiaj Loos Xawm ntawd mas muaj peev xwm nyob mus ti nkaus lub tsua dawb ntxees rau sab tiaj Moog, lub zos tiaj Moog sab tsua dawb ntawd no, mas yog ib tug phim nyuj vais uas hem neeg kawg nkaus li, hem tshaj plaws li. Tus phim nyuj vais ntawd mas twb hem neeg los lawm coob na, hem neeg coob heev li lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo uas los koom nrog kuv zaj sab sij huam no thiab. Xws li zaj phim nyuj vais los tom cov txiv neej tuag nrag tuag tag nrho ib zog no yeej muaj tseeb tiag tiag. Yog hais tias leej twg ho xav paub thiab xav noog qhob mus phawj tawm los yog xav soj ntsuam txoj kev no tias puas muaj tseeb tiag, caw tau nej pem noog cov Hmoob nyob rau hauv cov qub Hmoob Vaj Tshua Mab uas nyob rau hauv lub zos Tiaj Tauj los yog lub zos Looj Kiam Moos Ed pab cub npas no. Nyob zoo.